tegelikult jätkata seda vestlust lühikest nädalat, tarbelisi näitse viimast nädalat. Ja täna on meiega liitunud Eino Mäelt, legendaarne tarbeklaasi kunstnik ja temaga vestleb Triin Erlei. Ma arvan, et teie hulgas on kindlasti nii tuttavad kui vähem tuttavaid inimesi, aga kindlasti, kui ei ole sellist isiklikku tutvus, siis on see tutvus Eino Mäeltiga teie jaoks läbi tema loomingu, läbi tema tööde ja praegusel juhul siis läbi tarbeklaasi toodangu. Eino Mäelt on jõudnud tegelikult, või jõudis olla tarbeklaasis väga-väga pikka aega ja on selles mõttes väga võimeline seda maastikku mille kirjeldama ja sellest rääkima väga-väga mitme külje pealt, sest et ta läks sinna ju tegelikult juba 50 aastate lõpus. Läks seejärel õppima kunstiinstituuti stipendiaadina ja tuli tagasi siis juba kunstnikuna. Et selles mõttes on tema teel olnud tarbeklaasid väga mitmeid etappe. Ma usun, et kõik need sellised võib-olla põnevad seigad ja võib-olla väga iseloomulikud seigad tulevad sellest vestlusest täna välja. Ja pärast seda on suur rõõm omamoodi tõmmata kuidagi piir alla ka sellele näitusele, võib-olla täna on eelviimane päev sellele näitusele tugineva raamatuga, millest me siis räägime põgusalt lähemalt pärast seda vestlust. Nii et aitäh tulemast ja ma usun, et teil on võimalus sujuvalt ka huvikorral küsimusi esitada, kas siis meie vestluse käigus või lõpupoole. Nii et head rääkimist ja head kuulamist. Siis läksin Erkisse õppima klaasi. Sain suunamise sen tehasessa. Ja niin se läks. Kuidas oli Erkis klaasi õppimine? Kas seal oli ka seoseid tehase tööga või oli seal nõppetöö omasteist kaudu? Ei, see on suht. Mingit sidet teha seda nagu ei olnud, see on teist õppida teist maa. Pärast seda siis aastate 1968 kuni siis aastani 1993 sa töötasid tarbeklaasis kunstnikuna. Jah, ma lõpetasin seda Erki ära, aga siis oli kunstnike kohad olid kõik täis ja mul ei olnud võimalust muutu, et läksin siis hakkasin klaasi puhuma. Läksin Vestaki peale teemeste uutta ja asia oli ka selles, et seal oli palgal väga suure pahe. Kunstnik sai seal 140 rubla kuus, aga klaasipuhujat sai ikka mitte 100 rubla. Ja oli korterit vaja ja kõik oli vaja. Ja siis ma hakkasin siis õppima seda ametit, mis oli päris raske seda peale. Töörahva laulu viis on päris karm, aga seda on mitte. Nagu te kõik teate. Miks õpetaja oli see kuhuja? Õpetajaks oli tegelikult pidi olema Hans Leinberg. Aga Leinberg ei saanud tsehi juhatajaga kaugale töötasusuhtes. Ja ütles ära. Siis võttis mind oma kiiva, see mis sa vaadud. Ja tema
tegime siis koos 7 aastat ühte, no todavalt. Kõik proovitööd ja igapäevased tootmistööd ja siis edasi juba läks nii, et ma sain siis vagunile tärni peale, sain brigadiriks ja mul lähti siis omad nagu öeldakse töökaaslased ja alluvad. Siis tegime juba niimoodi. Ja see kestis ka päris mitu aastat. Ja siis just nii enne pensionile minekut, me läksime pensionile puhul jätaks, et 50 aastat. No tänu sellele raskele tööle ja vahetustega tööle, need said siis valet. Naised 45 ja mehed 50. Paar aastat enne pensionile minekut ma siis tüginisin sellest tootmistööst ära ja hakkasin siis, no siis ma sain kunstniku koha. Aga kuna ma olin juba harjunud oma ette olema ja ise seisvalt toimetama, siis ma selle kunstniku koha peal nagu ei sobinud hästi. Ehkki me saime küll kolleegidega hästi läbi, aga kuidagi ma hoidsin ikkagi nagu eraldi. Ja siis tuli aeg, kui kõik lõppes ja varises kokku. Tehas ja Vabariik ja Nõukogude Liit kaasa arvata. Ja ma panin siit Tallinnast minema, sain Rootsi tööle. Rootsis palkasõdur nagu öeldes. No see oli vist täna. No tahtlikamata see oskustel. Aga töö oli ikka samasugune, ega siis mingit suhtunud muud ei olnud kui jätkis. Et keskkond oli teine, aga muidu töö, klaasi töö oli ikka samasugune. Sellest igapäeva tööst unikaal tsehhis, et pikad olid vahetused, mitmed kesi teised töötasid? Kunstnikele anti proovipäevad. No, aru harva küll, et mitte tootmistsiklit nagu segada, aga siis see oli ikka, no kunstniku jaoks oli see mõdugi suur päev. Aga kahjuks oli see niisugune asi, et nad olid kõik sõltuvad sellest puhujast, kes näidiseid valmistas. Ja paha tehti oli nii, et kui töömehed ei olnud koju, siis ei olnud hoopiski mitte selline tulemus nagu oleks ka. Aga muidu üldiselt kõik ikkagi laavus ja niimoodi see käis uute näidiste valmistamine. Aga et otseselt oleks mingist eksperimentaalkoomist, seda ei olnud. Proovi kõige anti brigaadidele, kollektiividele, väikestele kollektiividele siis kes paremini tegid, need sai siis rohkem ja kes ei teinud, need sai vähem. Nii. Ja räägi natukene ka sellest koostööst arsiga, et sina võib ikka väga palju neid väike viraaše esemetel. Mäletamist mööda arsiga mul suur niisugust koostööd ei olnud. Ma teasin küll, et ta on olemas ja seal tehakse teite head paremat, aga ta on klaasivahik, oli nagu eraldi ikka. Ja sa oled üldiselt proovinud, eriti kui me räägime neist esemetest seal lõpupoole, need väiketilaasid, et sa oled väga palju eksperimenteerinud, et kus sa said ideid uuteks tehnoloogiateks, mida proovida? No välismaale me suurt ei saanud. Me saime näha ainult ajakirjadest pilte, mis tehti mujal maailmas. Ja siis nad oli lihtsalt tahtine hakata nagu kordama, kuidas tekis küsimus, et kuidas nad on tehtud. Kas on need tsehi asjad, niisugused vedelad välik kõik ja kuidas nad on teinud. Ja siis ma hakkasin, proovisin neid ikka teha. No enam vähem sain ikka pihta ka. No rääkimata Soome klaasist, see on niisugune faktuuriga klaas ja minu arvates väga kaunid ja ilus. Need mehed, sest tol ajal oli Soome klaasi õitse aeg või hiilga aeg, kui Soome sai, Nõukogude Liidult sai odavat torret ja mis kõike. Ja nendel oli see tootmine oli suht, soodus. Ja siis oli Tabi ja Mirkale ja Sarapanevaalid töötasid seal ja on ennegi väga tugevalt. Ja oli mida siis vaadata ja mida proovida siis nagu õigustuseks
nii palju, et kuna Eestis on ka külma ja lund ja jääd ja on ja neid kive ja märrat ja mis kõike. Ega me nüüd nii kaugel ei ela nendest teada. No siis ma proovisin teha niisugus põhjarannikud tegin ja laari kraatrit ja niimoodi. Sest et noh, ega meil Eestis on tavaline lausk maa ja võsa. Ainukene, mis on, see on see kaari kraater. No, see on see suur maakamisväärsus, aga see on ainus, see on ilmselt suur. Ja mul on nägi. No siis ma kaari kraaterit püüdsin teha. Ja siis tegin suure suurkse kraateri. Ja üks sinu kõige tuntumatest ja kõige suurema tiraažiga komplektides on Aqua. Et räägi, kuidas sellel ei tee sündis? Tuli selline mõte teha sellise riviline värk ja neid ikka tehti ka, aga siis ega ta nüüd nii väga õnnestunud maa minu arvates ei ole. Kas ta nüüd ennast õigustab seda ma ei tea, aga tehti neid küll. Milline on su enda meelest sinu, no ütleme nendest suurema tiraažiga vabriku teostest, milline on su enda lemmik läbi aja? No, paraku seda ei ole. See kõik jäi kuidagi õhku rippuma või kuidagi niimoodi olematuks. Tegime ja fraase oli palju ja aga see kõik, mõtleks, mis puutub minu töösse, siis põhiline aeg kodus on tootmis tööks. Ja ei olnud aega, et mõnda asja niimoodi eriti välja arendada ja mõnest filmikult leida. Seda, kõik see, mis ma tegin, kõik see on väga juhuslik. See lihtsalt tuli kuidagi moodi ja on kuidagi moodi ja nüüd on see, nüüd on sellega juba ammu juhul. Aga juhuslikult tuli kui päris kenasti. No ma ei tea, kraas on üldse kena materjal, aga mis mina tegin, seda sellest ma parem ei taha, ma tulen. Võib-olla mõni asi oli tunda, et nagu sain pihta. Ma põhiliselt lähedepanu pöörasin ikkagi siiski, noh, nii nimetatud näituse asja. Ja noh, neid sai tehtud suure vaeva ja hoolega. Ja ega seal ei saa öelda, et ma nii väga pihta oleksin saanud, aga noh, selle ajal oli see kunstnikule ainus võimalus kõrvalt kopikas teenida. Sest et näitustelt osteti asju, kunstniku ainult ostis, mida ei mäletata. Ja no kes seda võimalust siis ei tahtnud ikka püüdi teha. Ja see oli jooks teine ooper sinna, see ei puhutanud tootmistega niimoodi. Siis võeti üks, kas või kuup või mingisugune seda liigit hästi ja poolega ja tehtide lõpuks nii, et ta on ka enam-vähem endale meeldis. Nii olid need ootud. Aga kas Tarve Klaas andis siis võimaluse kunstnikele teha oma ruumides võimaluse teha siis selliseid näituse tööajast? No seda võimalust, kes oskas teha ja kes tahtis teha, selle võimaluse leidis. See lubati teha. Mina sain võimaluse teha ainult nädalavahetusel, tööst vabale ajal. Ja siis ma tegin ka, võtsin oma abilise ja tegin. Aga noh, pahad taamid, kes seal töötasid, nemad seda ei teinud. Nad ei osanud ise kuhuda? No seda nüüd küll, ja nad olid seal tööneestest sõltuvad. Aga töömehed tegid ka, aga need seda nimetati halpuvaks. Ja seda tehti niimoodi, et tehti kott täis ja seda läks üle teha see aega. Nii käis see asja. See oli halpuvaks. Seda pidi hästi sama ja tegema. No võib-olla nalja mõttes oleks tore rääkida see lugu, kuidas üks mees tegi kotitäie faktuurat valmis ja pimedas öösel läks siis aia juurde, et see seal august nagu läbi panna. Ja, aga teisel pool oli üks inimene ja see oli miilits. Siis oli juba nii, et hakati, no, pisiriisumist karistama ja seda passima ja niimoodi. No siis see mees läks riilise juhuse, kuule, tead, suurem
vaevaga sai tehtud ja nüüd sa võtad kõike kell pooleks. Ah, pooleks, mine istu sinna autossa. Aga no, siis oli ikka juttu kohta. Ta ei istunud autossa ja ei jätkanud enam kaua. Ja miilits võttiski tõike ära. Niisugune juhus. No, kas te juhu aavõetud? No, see oli, niisugune asi oli väljalt tegimalt hea meile siis. Siis seda oli see klaasipüki tähendus hoopis teine. Ei olnud niisugust teada toodanud, siis oli ikka venekord. Selle nimetatud aru poolega tehti hästi värvilisi ja hästi sihukesi. Noh, okei. See oli tore. Kui palju oli nagu spetsiaalselt mingeid eri tellimusi kunstnikele mingeid? No, neid ikka tuli kõrgi, jah. Igasugused alates lambikuplitest. Tallinna lennujaama, näiteks sinna vanasse hoones on sadas lühtel maailmast alla. Siis ma mäletan, tegime kuupi, uued kuupi, siin terve lühtel teie ja igasugused auhinnad, et täis palju oli, mis on selge kõik ülde küll. Küsitsin näituste kohta, et räägime kogemustest siis näituse kunstnikuna, et milline näitus on sinu karjääri jaoks selline kõige olulisem olnud? Olid tarbekunstnäitused ja sinna esitas iga kunstnik siis kaks, kolm, viis, kuus asja. Siis tehti tuli komisjon, siis tehti sealt valik ja paremad asjad siis pandi näitusele. Aga mul oli isikunäitus oli ka päris mitmeid. Mis nendest hea oli ja raske öelda. Ja saab olid kõik. Omamoodi siblimised, palju oli vaeva ja pakkimisi ja sängid, vägid, kõik enam teha. Aga noores peast oli jõudu ja tahtmist ja energia, seda kõike teha. Äämiselt tülikas oli see tüli. Soome tantsu muusiumis oli see kaks näitus? Soome tantsu muusiumis oli siis jah minu esimene välisnäitus seal Soomes. Noh, see oli siis niisugune aeg, kui heisati muusiumi ette veel nõukogude punaliin. Ja muuseumi direktor sai millegi pärast väga purjeks, ütles, et toge käärid! Ja võttis selle lippuselt maha ja siis oli esimest korda heisati seda sinimust maha. Kas see oli siis 80-ndate lõppu? Midagi nii oli, jah. Ja aja. Oli järgmine oli? Rootsis juba, Gotlandi Vistus. Ja siis, kuna ma olin seal töö, siis minu tööandja perenes aitas mulle seda kõike transport. See oli päris vaevaline ja niimoodi, aga ta võttis selle asjad esiin. Ja tema ei uskunud, et Eesti saab iseseisvaks riigiks. Seda ta kohe mitte ei uskunud. Ta kaupules mind, et noh, et ma näeksin emigreeriks siin. No koos perega ja kõik nii. Ma ütlesin, et ma ei ole nõus küll. Miks? No, ma olen ikka oma vabariigi sõdur, nagu ma ütlesin, sõjamees. No mida sa mõtled? No, Eesti saab ise teismaks. Ta jääbki. No tema seda ei usku. Tahaks selle mehe nägu. See kartulimaa on ikka iseseisvalt, vaatamata kõigele valitana presidenti. Tähtis päev. Ja poleemika selle ümber käib aina ja aina omuks tõttel. Jah.
seda sai tehtud. Kukkeid laulud. Täpselt 10 aastat. Mm-hmm. Aga selle eest me saime ka niisugused vitsad, et on mida kohe meenutada. Mm-hmm. No. Küsiks siiski natukene näituste kohta. Kas on mõni näituse teos, mis sai spetsiaalselt tarvitusi näituste jaoks tehtud, mis on eriti hästi meelde jäänud? Väga võimalik. Aitäh. Ilu on vaata ja silmaks. Ma sain selle pärast väga palju kurjustada mingite asjameste käest ja et miks ma just sinna ronisin oma klaasiliginetega. Muinsusmeste käest, aga siiski see tehtud ta sai. Olympiamängud auks kui niimoodi. Aga mängud jäid ka üks ära, nagu ta mäletab. Pihta, seal ei ole ust ju ees. Kunstifond, mis tegi ukse kaike. Ja stiilse ukse. Kõik niimoodi setis naeltega ja niimoodi. Need siis polnud pääs. Siis saime näitusega tõttu. Küsiksin mõne selle väiketi roosi töö kohta. Räägi polnud komplektist on viit. Sellel ma katsetasin ühte niisugust nippi ja siis see nagu õigustas ennast. Ma tegin juba komplekt koosne siis vaasist, vaagnast ja siis enam tohodoosist võib-olla. No niukene rauva komplekt. Ma tegin näida siis. See nipp õigus, see nipp tuli välja. Niimoodi, et kirbel tuli koores välja ja siis võib võtta ära suoratada ja siis sinna ääre peale veel teine värv panna ja niimoodi ma tegin, et mul õnnestus teha siis sinimust valutikku. See oli selle asja mõte. Aga millist teost oli kõige keerulisem teostada üldiselt? No kõige keerulisemad asjad olid räägu ja aknaklaasid. Räägu neist palun. Ekskord, see oli siis just enne neid olümpiamänge. 1978. aastal kutsus mind välja Tallinna kultuurimälestiste kaitseinspektsiooni juht, direktor siis Rasmus Kalmkapo. Tema kabinet oli seal väga ratsil, nende maja on seal. Ja siis ma läksin siis sinna ja tal oli laua veaväliselt klaasutükid, mis oli välja päevamistel leitud. Tallinna raevajas enne, kui seda renoveerima hakkati, tehti välja taha kõvata suured välja päevamised. Ja leiti seal tapunud lasi jäänused, mis olid mulla siis seisunud juba keskajast saadud, kui nad olid seal kunagi tehti. Ja siis ta ütles mulle, et kas sa teed mulle uued klaasid raevaja? Vaat sellised. Ma need klaasid uudi lainetasid ja olid mullidega ja niimoodi. No siis ma, oleks ma teada, mis mind ees ootab, siis ma oleks kindlasti öelnud, ei tee. Aga üks optimismine on omapoolse soovinud, et vanalinna ateljee saab. Ma olen niisugune kinnis idee. Ja siis, et ma siis olin nõus, et hakkan tegema. No, kuidas teha? Enne vanasta tehti, puhuti meeletu suuresi linja. Puhuja oli õrstaks peal ahelaga kinni pandud, see oli väga kõrge, see oli väga pikk, siis ta venitas ja venitas seda, kui tehti sai
jäi toru. Toru lõigati klaasinoaga lõhki, niimoodi pikalt. Ja siis pandi ta uuesti rivi peale, seal oli vastas temperatuuri sisse klaas, vajus niimoodi. Leht klaasiks. No siis sellest lõigati välja süksed väiksed rombid ja pandi kinaraadadesse. Nagu igal pool on aline soo, kirikutel ja laud. No mina niimoodi teha ei saanud, ma tegin siis tasin teha kasepuust, kaseplankudest, niisugused suured pirrakad, niisugused meetri kõrgase vormi, niisugused suured mitmekandilise ja puhusin selle silindri sinna sisse. Ja siis nurkadest silindri, kuna ta oli kandiline, siis ta lõigati nurkadest, lõigati lahti, siis tulid niisugused umbes nii laiad ribad, nii pikad ribad. Need ribad pandi siis sablooni alla ja lõigati välja rombid. Sabloon oli puidust, see oli väga täpne. Ja klaasinoaga lõigati need rombid välja. Ja siis ma hakkasin pihta ja tegin need näidised ära. Sellega nendega jäädi rahule. Kangruku oli enne mingi. Ja siis ma tegin neid pelike natuke rohkem ja siis ma jäin vahele tehases. No siis mind võeti vaigale ja ääre pealt oleks ma suve saanud sappa. No niisugust asja sa teed. No ütleme, sa arvan, et teed hautuurat või pisikse mätsiku teed baasikese. Sa teed nii suure. Aga siis no, suure valu, kui ma jooksin siis linna täitekomiteesse ja appi, mind tahetakse valandada ja näete niisugune asi ja ma tegin just proovisin teha raepõele klaase. No siis oli, võib arvata, et seal olid mõned telefonikõned sinna tehasesse. Ja siis ma sain juba otse loa teha, aga ainult laupäeval pühapäeval, mitte tööajal. Anti mees, kes lõikas välja neid rombikesid minu tehtud siis nendest silindritest. Ja neid siis, nad tegin neid kaks aastat, kõik laupäeval pühapäeval ja lõpuks. 1980. aastal see raekonna avati. Noh, olümpiamängude ajalust. Ja neid klaase sai 70 000 tükki. Kui te lähete raekotta, siis te näete, nad on kõik niimoodi seal just jahkendi eeskik. Ja nagu ma tegin, siis kaks meest tegid siis kinaraamise samas raekoja saalis. Suvatasid neid kinaraameid, niimoodi jurakaid ja siis ajasid läbi valtside ja tegid kinaraamid. Ja hiljem ma kuulsin, et need mehed suvid ära. Nendel ei olnud tõmbekappi ja Tiina aurub on mürgis. Et see käis nendel tervise pihti. Aga aknad said ette, klaasid said valmis ja oli raevõe avamine. Ja siis linnapea oli siis, ma ei mõelda, kes siis linnapea oli, kus oli Norra või kes see oli. Igatahes üks niikune solid, hallipäine härrasmees, seltsimees. Tuli minu juurde küsis, et mis sa nüüd selle eest tahad? No ma teadsin täpselt, mida ma tahan. Ma ütlesin, et linna peal oleks minna oleks venaus ja ma tooksin oma lahti. Aga see mees oli väga niisugune suure, kuulata suure ei ole ka mees. Ta pistis käe nagu Mussolini. Mine ja oli. No ma olin juba ära valinud. Pisikene hoone ja seal toonrüüti 10-2 müüriääre peal kohe. Seal elas üks vene perekond, mees töötas, oli mingi lukused ja naine ja hästi palju lapsi oli. Ja siis nendele anti kohe Ühismäele kolme toori korter. Ja mina kolisin siis oma majakesse sisse. Aga mis sellest edasi sai, sellest ma ei räägis parem. See mind söödi seal mingis lavaselt. Sest see oli kinnistu ja see oli üks kinnistu osa. Ja mul sellest tõlla puhub kunagi. Ma jäin siis sellest ilma. Millal see siis olnud? See oli peamine olümpiamängi. Just olümpiamängu tajaks selle hovane katusvahisest sisse. Tuli kaela lihtsalt, õnneks mingi on kodus. Ma tulin koju, sinna siis oli kõik juba sisse rajunud. Sest see perekond, kes seal elas, no see oli nagu nad Balti jaama omal ajal sisse saabusid ja siis valutasid, ründasid Toompead ja nad on sinna nad jäid. Ja see maja oli täis niisugusid, noh, päris niisugust kahtlast
seal ei olnud päikest. Suur maja varjas kõik päikesele. Päike paistis ainult õhtu päik. Paistis. Ja no, ega siis see ilus merevaade, ega see leivalaule ei ena ju. Peab töötudega ikka ja siis. Muidugi stuudios see, need ruumid ei oleks sobinud. Kindla peale. Sest et noh, kui äri silmas pidades ja on üks tootist ja niimoodi turismi kaubandust või siis niimoodi turistid sinna üles Toompeale sattuvad vähesed suhtes. Kõik ikka tippavad seal all linnas ja paarides ja vaatavad, mis seal saada on ja näha on ja kes sinna Toompeale tulevad tõesti vähesed. No, mis sa sinna ikka rohid? Siis see viitsi ka väsid ka on no, turistid. Et no need soomas. No kõige neid asja on kõik lüge. Aga Katariina käigus on teine asja, see on sinna nakkulevad kõik ja huvigi. On koonatud kõik see käsitöö ühele tänavale ja seal on sinna viite päästä ja ligi kõik ja niin, siis nii käivad see. Aga ministeri tehases teostatud sellistest väiksemasest esemetest kõige keerulisem teostada? No, vaata, see on niisugune asja, et eks iga asjal on oma niisugused omakused, mis alguses tunduvad, et on väga keeruline ja vaata, et peaaegu võimatu, aga pärast hakkab minema, siis läheb juba, toodetakse huidi ja võid juba teha kiimiseid, nagu öeldakse. Ja sõna otseses mõttes, üks mees puhus suure 15 liitrise kurgi, see oli silmad kinni ja veeti kõigele, et ta ei teesta vaid. Kui silmad on kinni seota. Aga ta tegi selle vähemalt. Ja uskuma. Ta võttis sammud täpselt ära ja võttis tohut suure klasi ja käis kõik kulbis ja autas maha ja läks vormi kõhki ja tegi selle kurki valmis. Ja meie kõigi nähe, see on meie, ta oli kihlveo võitlus. Kes see oli? Babaev. Ja need, kes kaotasid, läksid kohe poodi. Aga kohe. Ja nii see oli minu enda nina oli minu enda nähes, et ma ei usku seda, aga see oli tõsi. Kas kogu põtsest jäävad sinu? Ja see oli nii silmad kinni, et ta ei piiruks. Aga peenvalt see oli nii. Tõsiselt musta on mingi materjali. Aga ta mõõtis sammu täna ja tegi ta üks. Et ta kõik nii täpselt suudis teha. Odan, kõik, see oli. Aga ta oli seda tööd teinud juba mina. Paarkümmend aastat. Kogu aeg iga päev üks. See pidi ikka olema kohus. Nii palju siis sellest. Aga milline teos on sulle endale niimoodi emotsionaalselt kõige kallim tarbeklaasist tehtudest? Ma tean, et see on keeruline küsimus niimoodi küsida, aga... Raste küsimus, mis on nii väga kallist. Kui sa oled selles ees, kui klaasi on terve järv, mina ja seda võib välja võtta ja tõsta sealt nii palju, et tahad. Siis on raske, mis see kõige kalli oli. Võib-olla mõni asi küll, millega see palju vaeva näha. Aga see ei tule enam meile. Eks nad ole aasad kõikki, kui nii vaadata tagasi. Siinä need elupäevad on, läksid need kõige paremad aastat. Ma mõtlesin korra vahele seda just sellest nagu tööstuskunstniku positsioonist, et teada on ju see, et see sellest ideest teostused, eks ju, see protsess on pikk ja seal on igasuguseid jõude tuleb mängu vahepeal, kes võib-olla muudavad seda algset ideed oluliselt. Et võivõrd see, noh, ma kujutan ette, et see on iga töö kui tegelikult niimoodi, mida sa tööstuses teed, et tuleb, idee ja tulemus ei pruugi olla üks sama asi. Disainist hakkate rääkima rohkem siis, kui see vabariik lõppema hakkas, just nii. Enda seda kunstnikud olid nagu mingi parantavates või kuidagi nad olid nagu peksupoisid. Kui midagi läks nässu, siis oli kunstnik see. Selle kord oli ka aastat. Kunstnikud põhitöö oli enda see loosamute kirjutamine. Elava esimene mondi ja elava rahvusvaheline naistele. Ja siis on aalised tegid need autahvud ja seda näitlikku publikatsiooni. See oli ääretav ebameeldiv töö ja seda ei tahtnud keegi teha. Ja sellepärast olid mõnikord isegi niisugused pahandused kohe, et üks ei taha teha ja teine ei taha teha. Ja mina võtsin sellest, et me ei jää käima. Ma leidsin jumala pärast, et
see nõukogude aeg oli rohkem tehase administratsioon, see otsustas kõik ja nendel ei meeldinud, siis ei tulnud sellest asjast välja. Ja mõned asjad kohe muudeti nii ära. See oli hästi kurva. Hästi kurva aeg oli see ja see kestis pikalt toimib. Aga kust see sekkumine tuli? Kas see tuli nagu peale näiteks kavani esitamist? No ma toon ühe näite. Ühel päeval kutsub mind tootmisosakonna juhataja oma kabinet ütleb, et nii, me teeme nüüd Saksamaa suured uhked automaadid ja peab ära töökindlad ja töö, mis hästi palju toodavad niimoodi. Kujunda nüüd üks joogiklaas. Aga see automaat osteti Saksamaalt ja see tegi jalad eraldi ja panivad pärast selle tupaosaga kokku kõik ja lõikas maha ka ja viimistus ära, et täisvärk oli. No see oli mulle suur rahu, ma mõtlesin, et kui ma nüüd teen ühe iluse joogiklaasi, siis see, kui neid tehakse miljonite viisi automaadi tagasi peksma, siis on väga suur vastutus. Ja siin ütles, et see on tõesti ilus klaas. Nägin palju vanemaid seda kujundada ja tegin väga palju variante ja no, mudisin selle oma arust nii välja, töötasin välja selle kuju ja selle mõtte, et ma jäin ise rahule. Ja esitasin siis selle tootmisosakonnale. Aga tootmisosakonna juhataja ei mõttesse. Mõttes natuke rääkis, et hea, sa pead ümber tegema, see ei lähe mitte. Miks? Aga sellepärast, et sinu joogiklaasi ääred jäävad natuke välja. Ja kui nad on kasti pakitud, siis on need ääred välja ulatuvad ääred hakkavad üksnese vastu kolkima ja klaasid läheb poruks. Ei ole transporti kindlad mitte. Ja sellega oli klaasi otsustatud. Ja oligi nii, et lõpuks üks äär kohtu ja natuke. No, muidugi nad enam ääred vastu ei puutunud ja sai pakkida hästi, aga klaas, see minu esialgsest mõttes ei jää ainult järgi. Selle klaasi jalg suhtelisid mõne sealise lokta. Kusõles algselt oli mõelda, et minu klaasi nimeks oli Suviko. See on Gruusia laul. Ilus nimeks oli Suviko. Aga siis, kui nad selle ära muutsid, siis ma panin teile nimeks ühe koera nime ja see oli Lotta. Ühe tuttava, minu Soome tuttava koera nime. Suure liha. Jumala, need klaase oli liikus siin igal pool ja need paha lumada. Sulikust ei jäänud järgi mitte midagi. Kusjuures ma tegin ka väikese jäätise kroosikese samas stiilis kõike niimoodi. See kõik jäi ära. Mul ei läinud need lotad. Tõesti palju. Ja siis autsia, naised seal tegid nende peale mustreid ja mis kõik ma olisin nende peale lotade peale. Ei oma. Aga see on jah, niitele kõhe. Need on niitele kõhedad ajad. Seda peab ette. Aga see näide nagu väga iseloomulik või see pigem nagu erandi? Noh, see on nagu... No, see on küllaltki tüüpiline. Ja iseloomulik küll. Seda pärast, et iga asja kallal eriselt. Kui need näidised olid valmis, siis ikka leiti jälle, et vaat see ei ole ikka nii ja ei ole ikka naa. Ja seal oli selliseid niisuguseid nädekaid seiku, millest ma küll parem näen teile. No nii, ehkki suurelt juba sinna. Älus ma olen, mis nagu ei sobi rääkida, mis oli ilme seltskand. Kui ma hakkan nüüd rääkima sellest korvikesest, mis salaadin tegi, siis ei taha sellest rääkida. Seda korvikest püüavad kogu ühe sündmust vajadus. Oi püha jumal, püha mõristus, see oli niivõrd vingiline ja niipidi vingiline ja siis saun lettiti veel ka vingiliseks peale ja kahte ootte ja mõlemasse külge pandi ja lilletis. Ja siis tuli kunsti nõudnugu ja kõik kunstikud olid seal ja ma olid peha seda administri juhtvad kõik ja siis millegi pärast otsustati mulle ka sõna. Mis sa arvad? No ma ütlesin siis, mis ma arvan ja mul oli tautsijaks ja kaevas, mis sa laadinud juba ära ja see mees ei jäänud mulle surmakunnini andis seda minu arvamust. Sellest toolimata toode võeti vastu ja neid toodeti väga palju.
maitsevägedest on üks palju ja üks miks. Ma ei tea, mis see liiga on, kas on see ühiskond siis nii täis, nii palju niisugused. Ilmselt tegemist on harim, teadud mõttes ka väikese harim. Ei jätku kõigil seda hea maitse. Sellepärast on seda pitsi ja seda jama päris palju. Tänapäeval on nad tehti niimoodi, et täna kraami turgudel ja poodides müügid. Need korvikesed ja seal olukas ka minu maasik, kes on tehti niimoodi tehti. Igas on. Oli see harilik, meil väga palju neid näiteid, mis on tarvitud toonad, mis ei ole kunstnike tehtud, professionaalsed kunstnike tehtud, et neid ongi üle, mis šaraagil näitud on mõne. Ei, see korvikene oli ainus, aga tal oli üks toode veel. Tal oli üks toode veel, aga ta ei saanud selle kakku. Ta tahtis teha niisuguse neljakandilise, umbes nii kõrge vaasikuse peale Liidia Koidula redeeritud. Ja see oli piimaklaasist alu. Seda olen ma näinud. Oi, nüüd müristus, aga see ei tulnud ka välja mitte. Ta lõikas. Mina ei seda kuulge ka näin, ma ei osanud midagi arvata. Ja mina siis, kuna me töötasime koos, ma ütlesin, mis sa oled, kuna see ei ole ju Koidula, see on pigem on see nagu ja siis, mis sa parata, siis ta leidis, et ma kannan pihta, et õigus küll, et seda ta nüüd eriti Koidula ei ole ja ta jättis seda asja siis poole. Kuidas sa poole jättis ei liitnud? No ta kuigi palju neid tegi, ta tegi neid üks jagu. Ja proovisidki, et tuleks seda Koidula nüüd. Need juuksed kõik ja aga siis, aga lõpuks ei läksid ka nässu, sest tõesti raske on näha. Ta tegi lõikas plekist välja Koidula selle profiili ja pani siis seda vaasi peale ja pani kuuma viimaklaasi ja kupliklaasi, valuklaasi pani sinna peale ja siis lõikas ära. No aga paha tihti ta läks sinna ära õllule ja nägi kurja vaevuse veel selle Koidulaga ja niimoodi siis oli. Ja siis ta jättis selle sinna paika, aga ta neid kuigi palju tegi. Aga see korvikene, see läks tootmi sisse ja... No Rosita läks ka tootmi sisse. Kuidas? Rosita vaas läks ka tootmi sisse. See väike valge ja väike pööratud, kui liige õlis on seal, mis jääb küsimus. Mul on kõige kõige pärast nii pöörduda, sest vähemine tõest. Võib-olla see läks ka. Siis hakkas juba ka ilmema, et ikka raha peaks nagu rohkem teenima teha sõkka ja kulud on suured ja siis püüti teha kõik, et tohetakka oleks nagu turunõudust rahul taga isäasi, kuidas see siis välja kukkus. No niimoodi see käis. Kui need tööülesende, kas teie tekisid need tööülesende tegelikult siis nii, et peab lihtsalt ütleski, et sellised selle aasta plaanid üle. Aga mida see vaene peavõistlik teha sai? Ta ei saanud teha mitte midagi. Ta ei saanud. Ta oli lihtsalt, ta oli klanni pandud sinna juhtkonda niimoodi. Ja ta oli lihtsalt, käsutati lihtsalt vaita oleva ja muudi. Ega selle tautsi elvekesel kerge ei olnud. Ta pidi paha tihti ajama seal toorme asju, kas täna potast on toodud või niimoodi asju. Ja noh, mis sellist tehti kõik. Ei olnud kerge peavõistlikku kõrge. Jah. See oli ka niimoodi pidev järele andmine. Eks ta sai aru, et jama kõrge, aga no, ta ei saanud teha mitte midagi. Ehkki oli ka teilane ja tohapink ja niimoodi. Aga ta ei suutnud võidelda nendega. Tehnokraatidega. Aga kas teose tootamust sinu asjadest, kas on ka võtta sellist näidet, kus sa tõesti said teha täpselt sellise asja ilma tehase juhtkonna sekkumiseta? Noh, ikka mõni asja oli. Aga siin juba selle, kui ma neid oma katseid tegin seal. Ja just, noh, kui sai juba selle klaasi nagu käppa ja niimoodi, siis hakkasid huvi tundma, mis ma nüüd teised ikka teevad ja hakkasid katsetama. Ja kui see kätte saadi, siis niimoodi tuli välja noh, lõpuks, jahtus maha ja vitt. See võeti kravinu ära ja palli kohe toomisesse. No ja siis mul oli, kui pärast oli väga piinud, aga ma ei saanud ka teha mitte midagi. Ma ei saanud teha mitte midagi. See võeti, hakati tootma ja kogu lugu. Jah, parem. See meeldis nii jõudis? No ei meeldinud, aga... Nendele meeldis? Mida ma saan seda teha seal? Nad võtavad nende teha seal, kui nii võtavad, kus minu vabrik ei ole. Ma ei ole peremees. Peremees ütleb, et teeme seda ja kogu lugu. Ja nad said kätte selle, just selle, mis ma olin katsetanud. Aga ma proovisin seal igasugust teha.
sa niimoodi mõtled? Noh, eks küllab on, küllab on nukke. Näiteks. See on rokki maas, niimoodi viirgu edasi. Seda me tegime palju aastaga, palju muidugi. Ma ei tea, kas ta nüüd vedel ole, aga ma ei tea, ta nüüd väga hull ka. Kuule, see on päris hirus maa. Ma ei tea, aga ta kriitis nii ära, kui me tegime neid nii palju aastaid ja nii palju. Ja seda ei päris raske teha. Klaasi oli peal väga palju ja see oli väga raske. Ja niimoodi. Seda kõike hallata ja niimoodi neid jooni sinna peale tõmmata ja vindiga veel. Oh. Küll oli alles mõlda. Aga millest puhtiöö sellest tahtnud tegelikult? Katsetused ja täpselt tšahtootmisse puudu ja niimoodi vahepeal selline arendamise etapp või sellest annud mängida ma tegin, ainult sellepärast, et, see huvitas mind, et, kas ma saan nüüd sest pihta või ei saa. No kui see maha jahtus, siis ma ei olnud juures, kui see arvust välja tuli. See võeti lihtsalt ära ja kriilinud tuvile liiguti põhi ära ja läks kohe. Tavai, aga aga tegema, pole midagi. Varasemast perioodist, kui oli selline raudne kolmik kunstnike töötas Elka Kõrge ja Vilem Maasik siin vahe, et seal vahel on sellist, sellist koostöö teemat kohaga, nii et tundub, et iga kunstnik ei tööta. No see must vorm ja muster suhe on nagu oma teemaga, et kas sellist koostöö, kui mulle teisi kunstniku võib siseselt ei... Ei olnud, ainult nii palju kui näiteks, ka näiteks Mirjam Maasik, kes tuli oma vormidega. Kuusega vormid valmis teha tuli siis meie brigaadi juurde ja siis läbi salaminega tegime talle need näidise. Mm-hmm. Siis ta oli juures ja näitas näpuga, et tee nii ja tee noh. Ja siis me tegime. See oli ainus koostöö, aga muidu nende auväärsete daamidega meil minul küll nii eriti muud koostööd ei olnud. Nad olid niisugused iseseisvad ja enesekindlad ja niisugused daamid. Ja neid üldiselt usavati ja nemad tegid ikka tõsise näo sellele tarvekaasile. Ma räägin, et peale sõja tehti kristallimusteid tavalistele topsikutele. See oli nukene. Ja lorupiaegadest olid säilinud vanad lorvid ja tehti purkipurke. Need olid ilusid. Need olid tõesti ilusid purkid. Ma olen neid vanavara poest ostanud. Neid purke. Ma küsiksin selle kõige esimese otsa kohta selle, kui sa lihvijana töötasid. Kas on sellest hetkest, näiteks võib-olla ka mõni asi, mis ekspositsioonis on, mida eriti meeldis teha? Ei ole, sellest pole säilinud mitte mina. Jumal teab, mis nendest asjadest. Vähel on tehas põlees ja seal läks kõik kuppi. Ja siis, no, siis tehti kõik uuesti. Sellepärast, et mind saadeti pinsile. Anti mulle isegi auguri, kui ma saadeti pensionile. No siis lõppis see vabariik ära ka. Ja siis tuli üks rootslane ja see viis mind oma juurde tööle. Ja ma ei läinud põhjust, et miks ma ei peaks venema. Sest et siis oli tulnud niisugune vabadus ja ma pääsesin juba siit välja. Meil no, seoses selle ansambli lauluga seal teoreon. Kundis oli meil eluaegne välismus oli tee, aga me ei saanud mitte kuski. See oli siis meie kaistus. Ja, aga siis läks kiit lahti ja siis ma sain kohe ära minna. Ja ma siis ajavõttu maailma näha, sest see elu oli sinna nagu vangis. Eks te mäletad, kes veel mäletad? Ma ei ja sinna mäletad kindlasti. Siis me olime nagu vangis. Vähesed. Ainult, parteilised said käia ja tohtis juba, nemad saivad. Aga need olid valikud inimesed. Tava inimene ei pääsenud välismaa. Isegi Soome ei pääsenud. Küll ma taotasin, küll ma taotasin mitmed setmed kordi. Aga jälle tuli heitumast. Ja peale seda veel, kui see kundi värk juhtus, no, siis oli kohe metsa krõska kõik. Aga siis oli võimalus käia Venemaal. No, voobis seda küll, jah. Aga seal oli teile omad miinused. Hädas selle
pealtvaade ja lõige, eks ole. Ma tegin ainult perspektiivvaate ja siis seal on hästi kitsas. Ja see puuset põhjast, ma läksin töökotta. Nii kitsas vorm. Siis ma võtsin seda vormi ja viisin puhujate juurde. Tee siia sisse. Puhu siia sisse. Ja nad puhusid. Nad tegid selle siiski ära olemas. Nad olid nii head kibedast põsitud. Kõigepealt see klaas pandi hästi lapikuks ja siis mindi sellega vormi. Ta mahtus ilusti sinna sisse. Siis tuli üks hästi lapiku, nii lapiku, kus oli magus, modellit. Oi jumal! Peale seda ma otsustasin, et ma ei lähe sinna elu iialgi sinna luvoogia. Ja nüüd noored ma Toomase käest kuulsin, et nad sätivad luvoogia. Mis asja nüüd? No toimub mingisugune noorte tuur sinna luvoogia. Need puhujad olid seal päris kivedest, aga siis on olid ka väga põikpäised ja isepäised ja niimoodi, et ega nad sul endale ei asnud seal sorkida Absalomsa. Ja siis minu kolleeg Peeter Rudas ükskord oli väga kuri nende peal. Ja pärast pidime Moskvas aru arvama, mis seal tehtud sai siis. Ja Peeter tegi väga vale liigutuse, ta nimelt mainis seal ära, et need puhujad tegid mulle väga vähe. Väga pikalt vaheajad oli ja üldse vähe oli toodanud või niimoodi. Ja Peeter ei tulnud selle pealegi, et ta ei oleks pidanud järgmise aasta sinna uuesti minema, aga ta läks. Ja siis tegid mehed väga usinasti tööd. Peeter tegid väga palju ja Peeter oli väga rohkem. Nii peal oli. Aga siis, kui see konteineri täis kõik oli pakitud ja Tallinnasse tuli, läksid kõik asjad kõik. Plaks ja plaks, päris minema. See jahutussüsteem tehti just nii, et liiga ruppi jahutusid maailmassa. No see on niimoodi linna. Maksti siis niimoodi tänud. Nii et ta sai konteinerid ja klasid. Kuru. Ära mine pitu, ma ei toidu tulla. Aulu väärs õppe töö, meeste töö, meeste peale. Küsiksin oli pärast, et millise peole laulu pärast see pahandus on? Me laulsime neid metsalängude laule, veel peol. See oli sõpruse nimelises kolhoosiks. Süüdi peol. Ja neid laulime siis hakkasime käijama ja... Oi, oi, me ei tea aimatagi, et siin on kokkukogunud Eesti laskukorpuse veteranid. Ja partei keskkomiteest igasugused seltsimehed. Oli kaasutud sellele süüdi peole. Nii et pärast siis sai kõik selgeks ja siis oli teada, et nüüd see tuleb. Ja siis me käisime siin kuu aega läks mööda, siis tuli tarveklaasi ette, tuli Volga. Ja sealt tuli välja kaks niimust kaabudega ja nailonmantlitest niimust tõsist meest. Tuli Joonet minu juurde ütles, et lähme nüüd kaasa. Minuga kaasa, meiega kaasa. Ma ütlesin, et ei, ma pean tööd tegema. Ei ole midagi. Sa jõuad. No siis läksime siia Pagari tänavaan, seal oli niimoodi kelder. Keldi korrusel oli siis esimene punkt Pagari tänavaan, niimoodi punkt, kuhu siis kõik toodi pidima. Ning viidi ka sinna keldrisse siis ja seal istus laulatele üks ofitser, mis jäädis mulle läbi otsimisohet. No siis läksime Vene tänavale, seal oli mul siis poismehe eraldi selline. Seda hakkati siis läbi otsima. Tapeedid kisti ka seadab maha, et seal allegi midagi on. Ja siis kõik, mis nad seal siis raamaturiiulist leidsid ja siis kõik see tutseeriti. Ja siis hakkas üle kuulamine, mis me käisime kolmekki, siis on nagu töö, mis on Pagari tänaval. Niimoodi üks kuu aega. Onnikult kell 9 olime koha ilusti. Ja siis järgmis kõik see, mis läheb. Kes need teised olid? Teised olid käuenno ja kõige täbarama, milleks käuenno. Ta visat saieks Matti ehkist. Ta oli esimeses kuulusel graafikas saieks Matti. Aga meil mul võeti siis aasta otsa preemia. Preemia oli väga suur osa palmast. Ja kui olid nii
suunatakse, aga siis leiti, et ei suunatugi. Ei suunatugi, võtsid suu täis ise ja oh jah, ja nii see asja lõpestus. Peoreo nimi pidi maa minult kaduma. Seda ei saanud enam kasutada, seda ei olnud enam olemas. Aga me ei jätnud siis ikka jõnni, no kuna meid kinni ei pandud, siis me laulsime ikka jõnni. Puhkeparkide direktsiooni polkan saame. Ja tegime 10 aastat täis, aga no me ei suutnud enam võidelda nende sensoritega, kes saad siis hakata juba laulu sõnu kontrollida. Iga sõna läks juba arvats. Ja sellega me hakati siis nägutama ja siis me otsustasime, et paneme tulid kõrkele ja me laiali. Kuni jälle saanud kutsus, kui tuli tulevad paremad ajad. Aga neid ei tulnud. 2 meest on juba kaevaliidiks ja kauks meidki. Nii see aeg teeb oma tööd. No eks ole. Pärast Tartuklasi lõppu te jõudsite ikkagi selle nii-öelda õigusjärglas, aga sellega, mis sai pärast Tartuklas klasse või kõik teha tegelikult koostööd? Jaa, me tegime küll, jaa, aga ma otsin distantsi. Ma tead, miski paist ütles mulle, et konkrett on sinu sisse kodeeritud. Sellest nendest masinatest ja nendest vanamestest, kes sinna jäänud olid, nendest pigistatakse välja kõik, nii kui sidrun tüüaks ja see asi lõpeb, ei lõpe just kes teab käest. Ma otsustasin olla ise teise siiski ikka ja tegin oma väikesest oma kooli. Kõik keldrisse, aga no, aitas ka, sai nakka vaita. Ja nii juhtus ka see pärast hiljem, juhtus nii, et ma ikkagi väga tõsiselt seda asja ei saanud võtta mitte. Ja püüdsin ikka olla ise selles. Parem on olla ise ja ise oma töö tulemust nagu olla vastutav ise selle eest kõigest. Ja oled, mis sa oled ja nüüd on see, mis sa ei ole, seda sa ei ole, aga teistest sõltuda ma ei taha. Näiteks see Rootsingis, see töö ots oli, seal oli küllaltki tüütu oli. Seal tuli jälle teha sellised asju, mis mul oli täiesti nagu vastu karju olnud. No näiteks nüüd pudeleid. Mul on palasid siis toiduõli ja kord peale ja niisugune see pudelud. Me tegime neid 100 000 ostab poest toiduõli, mis seal pudelil viga on, see kulub ruttu ära, et ei ta valab sinna klaaspudelisse. Kusjuures seda mõned ei saa pesta, sest ta on sees ikka liides, klaasist liides. Noh, kuidas sa selle harjale saad, püha jumal, ometi nad tegid neid. Ja mina lahku. Aga hommikul see saab käed niimoodi kõrval ja seda kuulab, mis peremes ütleb, teed seda. Nii see tuli. Aga noh, kõik oli raha riikis. Halk oli korralik ja selle peale siis sai mind otsa. Aga millised esemeid saab lastumine tegid? Kas on mõttes tegid? Lastumine tegid. No sinna sai nõudnud nõuga vaavas. Ja see kaali kraata, nii kaugus see vorm veel vastu pidas. See läks läbi, see põles ära. Nad said 10 tükki tehtud ja siis oli ka vaava. Ja osa paar vormi nad lasid teha, spets tellimuse peale ja tellimuse, aga see vormi tegemine on väga kallis. Ja metalli valu, viimistus, montaas, kõik see maksab väga palju. Niimoodi. Ja nad ei teinud neid vormi, nad ei tellinud neid vormi kõigi palju. Ja siiski tehti seal ka vigu, üks jäägu vigu. Kõik visi vea, aga ostja märkab ju kohe. Ja mingil määral ma tegin nendele küll. Aga ei midagi uut. Kõik see, mis ma saan kunagi üle võttes, on niimoodi. Ma püüdsin kõike nii värna, aga niimoodi lüüa maha meile oma vaha meile. Vanu mõnud niimoodi. No jah. Aga see on äri. See on äri. Midagi tuleb olla. Kus nad müüvad oma toda või jääke. Ja peab ütlema, et see kaupus on päris kena. Soovitan külastada. Mis on? Soovitan külastada. Marati 14. Ja Pekkeri sadama seal. Tegid seal euroremondi.
mis nüüd maandub taanud või midagi. No, ütleme, näiteks rahvusraamatukogu kui need vahe seina. Arhitekt otsustas selle, sellest mulle rääkida ja niimoodi. Aga tema tingimus oli see, et seal peab olema kujutatud naine. Kui ma nägin seda joonist, seda, kuhu see naine peab siis paigutatama, siis ma kohkusin koledasti ära. Sellepärast, et see oli nii kitsas. Nii kitsas. Riba, alumiiniumraami, nii kitsas. Ja maast laen. No kus ma, kuidas ma selle naise siis? Oi, see oli vast probleem. No, aga siis mul tuli meelde, et vaata need vanad varakristlikud kirikud. Sinna seinte peale maaliti tehti freskoot. Ja need, ja maaliti ingleid sinna, eks ole. Aga joonistus oskus oli tolle ajaks ette kunstnik väga kehva. Ja need inglid olid üks pikad solakad. Ikka on see välja venitud kõik pikad. Ma siis mõtlesin, et ma teeks veel üks naise. Ja siis ma tegin selle naise niimoodi. Hästi pikka, kõrge niimoodi. Ja siis ta oli nagu pikka niimoodi, nagu tooga oli niimoodi. Nii et me riietus ja siis käes on niimoodi ilma näota. See on laulu raamat või nagu laul. Ja mõte oli madriga. Ühesõnaga siis vana kirikku laul ja neid naisi hästi maidu. Ja siis ma läksin selle kavandiga, läksin kunsti nõukokku. Seal olid sellised inimesed, kellele naised ei meeldi. Seda esiteks. Ja nad leidsid, et see on täielik jama, et see on rahvusraamatukogu vahe seinte niisuguse suure töö kihva keeramine. See ei küll. Aga see ei ole su naistele meeldisid. Ja seal olid väga niisugused väga kõrge koha peal olevad naisseltsimehed, kellele meeldis just see. No siis tekkisid vaidlused. Ja vaidlus lõppes sellega, et sa teed kompromissvarianti. Teed veel ühe varianti, mis oleks nagu kompromiss, siis selle nende naiste vahel ja siis millegi uue vahel. No siis ma tegin, mida teha? Siis ma tegin sellise neutraalse kalju maastikku, nagu mägedes niimoodi, nagu kiid ja kiid ja kiid. Ja siis üleval ta väike taeva lakkus ära kõike. No see siis oli niisugune neutraalne asi ja aktiivne selline faktuur, kivide faktuur. See siis meeldis, siis pidi siis kõigile meeldiva. Ja nii ma, aga nüüd ma ei teinud ka mängu. Ja siis leiti, et no jah, kaks korrust need naised ja ülejäänud korrusest need kivid. Ja siis saatis Ivi Enma tellimiskirja tehasesse. Siis kutsuti äkki välja direktorile. Ja roondi on laua taga ja kui ma sisse tulin, ta kargas püsti, käed rusikas. Kurrõõõ, mis sa nüüd siin kokku keeranud? Ma mõtlesin, et ma nüüd olen kõige allale. Ja sätisin juba, et nüüd ma olen jooksul. Vaevalt ta mulle järgi saab. Aga siis ma ütlesin, et aga mis küsimus on? No tule vaata, mis sa oled teinud siia. Ivi Enma sekretär oli teinud näpu vea. Ta oli kirjutanud tükki asemel ruutmeetrit. See tähendab seda, et terve tarbeklaasi õu, see suur krunt tuleb klaasi täis vaa. Oi jumal, jumal. No siis ma seletan ja pikka peale roondi, herr või seitsimes roondi hakkas aru saama, milles küsimus on. Ja tehas sai hea tellimuse. Kolm vahetust vehkis neid Hurda Hüünis kunstifondi, kus seda pronksi kalatakse, seal tehti need vormid valmis. Ja siis tehas valas neid vahe seinu päris kaua ja kolm vahetust jutti. Ja töömehed olid väga rahul sellest. Väga lihtne oli suht lihtne töö. Mut kui võtta vänta, aga saab klaasi ja valaga. Ja siis nad naersid nii, et oh, enne vanast oli ikki nii, et klaasi puhuti ja viina joodi. Aga nüüd viina, see oli viina valatakse ja klaasi valatakse ja viina juuks. Et see oli nii lihtne ja on niimoodi rutiinne töö, et siin juures sai ka napsu võtta. See mennes kõikide päeva. Olas, et on niimoodi üks nii paksud plaadid, aga kolmest osast on
tegemata. Osa tehti nii, et seal oli üleval oli nagu ratas ristimantiiv üleval, üleviselt neljakandilist hakkama. Ehk pidi olema telesinised, aga telesinist taasi meil ei olnud ja nii nad jäidki läbipaistvad, aga nad on ka täitsa olemas. See on nii palju siis sellest nii nimetatud monumentaalastist. No siis tuli vähihaigla, onkoloogia dispanser tuli tellimusega, et oleks vaja teha üks nii nimetatud traas või koht on oli selleks olemas. Ja onkoloogia dispanser oli küsimus, mida öelda selle taiesega või selle seinaga või sellega, mis me nüüd teeme sinna siis plaanime, mida öelda haigele, kes teab, et nõhetamine nii on. Mida selle öelda? See oli päris pähkel. Noh, ja siis oli kadunud Illendi Juhaniga, me hakkasime siis, võtsime siis asja käsile. Mõte oli nii, et see peab koosnema nagu mesilase kärg, käie raama, niisugustest kuue kandilistest segmentidest, niisugustest blokkidest. Need panna niimoodi nagu mesilase kärje taoliselt kokku monteerida, niimoodi horisontaalselt. Nad olid päris pikad. Kus on see esiaosa oli faktuuri, lõhutud kuidu faktuuri. Ja siis minu nägemuse mööda oli seal ka niikune rohene, see oli tarvega siis rohene väär. Ja üks niikune riba läks niimoodi horisontaalselt läbi selle tervesele seina. Ja siis me hakkasime neid tegema. No, alasime neid blokke nii, et küll sai vormit tehti jälle laidisse, kus oli seal arsis või kus parans. Ja me saime ta ikka niimoodi. Aga montaasi ajal tahtis, härra Illen tahtis teha öelda oma kaaluka sõna asjale juurde. Ja sellel me on, et ta ei teinud mitte riba, rohelist riba, vaid tegi puu võrra, püha müristus. Ma küsin, miks sa teed puu võrra? Miks sa seda teed? Puu, ma näkin nüüd roheline puu, kes et see oli. Küll ma olin siis kuri, aga noh, nii ta jäi. Siis ta oli teinud ka vale arvestuse, nii et need blokkid ei mahtunud mitte ära. Me siis peksime ja tagasime. Ja lõpuks ta läks teike paika ja meie siis saime tööd tehtud. Kas see teos on ikka veel asukohas? Kuidas? Kas see teos on ikka veel kusagil haiglas? Ta on seal onkoloogia dispanseris, aga ta on väga halva koha. Sinna ei lange päevavalgus anguta. Klaas tahab valgus hea valgust saada. Aga ta on siis taga on pannud prosektor niimoodi. Aga noh, need, kes see neid viitsib kõrlema panna ja nii ja naa, siis ta seal kõigemist seinas. Ma ei ole käinud vaatamas siin. Ükskord on võib-olla peamine. Noh, kui on asja sinna. Kus see on ikkagi peal? Onkoloogia dispanseris Hiiul. Ja rohkem väga niisugust suuremat tööd nagu ei ole. Noh, praegu ja plaasidest ma rääkisin juba. Nii, see ei rohkem ei olegi. Vitraas oma teinud ei ole. Kaiks või õnneks. Aga maalinud olen küll. Ja ükskord oli Rae muuseumis, kus see Kotta muuseum oli isegi näitus, kui ma panin seina peale oma maalid. Ja Illendi Juhan siis kujundas seda näitust ja ta nimetas neid maale määlideks. Ja ma ei mäleta, kes ütles mulle, et kuule, kui sa saad ära maalid. See näitus seal Rae vanglas, jah. Kui sa saad ära teed. Osadele kolleegidele, noh ka kõnsti inimestele, nendele ei see asja täitsa mõistmatuks, et miks ta teeks seda. Kus siis Klaas oli keset näituse saali või niimoodi ja seinapäeval siis pidi. Et kas siis näitab, et ta on mõni mitmekesine või midagi niimoodi. Edevuse kunnik teie või niimoodi. Aga millegi pärast ma tegin jah ära ja aga siis pärast seda ma enam ei ole määlinud. Mida te mõelite? No see oli igavust, aga see juures mõnele mõni pilt ikka meeldis ka. Ja ega maalimise töö ei ole ka mitte kerge. See on raske asja, kui sa võtad pintsel on ühes käes, värgid teises käes ja ees on valge niukene nõue. Noh, kui sa hakkad, et ma nüüd hakkan pihta, ja ma ei hakka. Siis
kui sa siis ei jaga ära, mida sa teed sinna teada, kui sa ei tea, siis on, siis on väga kurruv kõrv. Siis tulevad otsemad teed, tulevad ka probleemid, noh, esteetilised, filosoofilised, siis kas või maalitehnilised, kui sa ei ole maali ja see on ka omamoodi harjutamist ja õppimist ja niimoodi, siis on ikka tõesti, see on raske töö, maalimise töö on raske töö. Ei soovita. Aga kui muidugi ei saa enam, et ma pean maali, no siis vastata. Va siis teised otsustavad, mis siis saab, et üles on. Küsimusi. Ma olen nüüd nii palju rääkinud. Mida sa selle Kuressaare klabikojale tänasutad? No, tekis ükskord küsimus Kuressaare lõst tahtis teha oma atraktiivsust lisada oma elule ja tööle ja siis nad tegid ainsast siit elamusel ja selles bastionis teha oma töövajad. Aga see bastion oli aastasadu seisnud ja maast laenid, tolmu ja kõik võimalik ajaloo tolmu ja kõik muud rahti. Ja siis me hakkasime seal koristama kõige. See kestis kaua. See oli raske ja suurte. Mina annaks selles ei osanud. Aga mul poiss Toomas see vedas seal terve suve. Siis selle eest, et me seal üldse korda suutsime mingil määral luua ja panna elektri sisse panna ja niimoodi, siis selle eest oli meil need ruumid panarastab tasuta. Meil on ruumid ennitada, mis on see kallis iga koolina. Ja no, kõigepealt kutsuti sinna Rudas Peeter. Rudas, tema oli Saaremaa, siiba siis Saaremaa suvekodu seal Leisis ja seal laugul. Ja, aga Peeter ütles, et mul juba on, et ma ei saa ennast jagada nüüd kahe vahel. No siis enne meie nagu sõelda. No siis me läksime. Hakkasime siis tegema ja on see kestnud ju mitu aastat. Vahelduva eduga. Väikene asjutamise seal. Ma unastaksin ühe 30-aastase võla Tarve Klaasi ja Eino Mähti. Oho, ole mina võlgu. Mina olen võlgu. Ma olen tänu võlgu. Väga huvitav on see kaes, mis oli siis, kui selle 80. aastat ja me olime päris head tuttavad, sest Eino Mäht tegi meile, ma olen ise kurjetaja ja insener, Toomas Sepper on mu nimi, tegi kurjetamise auhindasid ja me tutvusime. Ja siis ma tundsin tõest huvi klaasi kuumise vastu. Mis ma sulle siis tegin? Ma räägin edasi. Ja ma palusin, et sa viiksin Tarve Klaasi ükskord sinna kuumise tsehki. Ja see oli üks öine aeg, sellepärast, et päeval ei lastud siis see. Ja seal oli üldse päris tugev malva, aga ilmalt viis mind muidugi sealt läbi. Aja august. Ei vist päris uksest, sai sisse. Ja kui ma sattusin siis sinna klaasikuulete ruumi, siis mul ei suu lahti. See oli nagu mingisugune võrgu eeskoda nendelt vanadelt maailma. Seal keskel oli paar, nendest ümargus suur klaasahju, oli üpris hämar või natuke niisugust nagu tolmu või suits oli õhus. Ja nendes akendes paistsid siis välja need heledavad klaasi, need kõttise aknad olid seal. Ja siis need klaasikuulajad tegelesid uskumatult virtuaaslikult nende klaasipiikidega. Pärast, et klaas ei kannata üldse küsima või seismist. Kogu aeg, kui klaas on oma liikimist. On juhi, eks ole? Ja siis nad tegid, manipuleerisid nende piikudega, see oli tõeliselt hämmast, oli vaadata. Ja kuivõrd primitiivsete asjade ja vahenditega tehti sellist kunsti. Ja kui Eino Mäelt näitas, kas tema siis teeb oma vaase ja neid suuremad ja meisemad asju, siis
minu suu lahtisuse tõttu torkati mulle piip suhu ja puhu ka. See oli kohutavalt raske ja Enna ütles siis, et esimese 5 aastat on raske, pärast läheb kerne. 10 aastat. Ma sain seal olla 2 ööd, sain niimoodi. Ma mäletan, jah, sa käsin. Ja siis mul on isegi kodus üks vaas, mis ma ise vaasin või ise puhusin. Ja Eino siis lihtis ta ilusaks. See oli iga vahva. Võtsin selle mulli, puhusin ta suureks ja tegin vastu maa, lapikuks. No, vaasin ka põhi olen. Ja see vaas on siia maani alles. Ja ma ütleksin, et see tarbeklaas tegelikult kujutas endast nagu mingit püramiid skeemi ja selles kõige ülemises tipus olid just need klaaspuhujad. Kogu see suur tehas töötas selle nimel, et nemad saaksid vabalt luua. Ja pealegi muidugi oli seal juba klaasilihvijad ja hulk teisi kunstnike, aga kõige rohkem hämmastas mind just see klaasipuhumine, see puhta klaasivormi puhumine, mis tekitab niisuguse optilise piruse särava väikeva klaasi. Tolle ajal tehtas seal 600 inimese mingis, seal peas. Ja kahju muidugi, et kogu see inimkapital läks kaotsi, aga võib-olla on ka säilinud, aga ei noh. Nad on paljud on surnud ja paljud on, noh, pensionärid, kõik on vanaks ja palju seda enam ei ole. Aga kas ma tegin sulle nüüd auhinnad, räägin nüüd sellest? Tegid küll, jah. Ja mis ma tegin siis? Vaase tegin. Me tegime natuke võitsi ka seal. Me graveerisime alla Enno Märti logod. Auhindade laada. See andis nendele suurema väärtus. No, asi see. Aga nüüd veel, et ma pikalt räägis. Eila ma kohtasin ühte Moskva kunstnikuks tuttav, kes käis teie näitusel siin. Ja tema küsis ma tõesti, et mis moodi on võimalik paksu laast prismas puhuda sisse sellise mulli. Niisuguse jämedasse klaasu selline mulli. Mina tean seda, aga võib-olla sa räägid sellest ka kuivõrd primitiivselt ja leidlikult, mis siis asja tehakse. Oh, seda on. Aga täna on igatahes. Ei ole tänu, aga siis jälle, et iga nüüd seda mulli sinna klaasis teha ei ole. Seda saab mitte moodi teha. Noh, kõigepealt puhuda. Teiseks on niimoodi, et vana iidne nippa nii, et lükatakse teralikult, et päris teralikult lüüakse niimoodi sutsakas klaasi sisse, ta on pehme ja aga mesi. Ja siis see suletakse uust koomusega, märja uust koomusega. See annab auru ja auru lööb mulli sisse sinna. Ja nii kaua, kui sa seda koomus sinna ette paned, nii kaua ta solub. Aga saab ka soluhu püstoliga vastu. Valad metallivormi klaasi täis, vormi seinases on auk. Seal surub väikese niisuguse sutsaka, niisuguse süvendi sinna sisse ja lased soluhu püstoliga. Siis tekib sinna sisse mulli. Ja see mull kerkib nagu vees, kerkib üles. Niimoodi tõuseb üles. Ja siis üleval jahtub juba ära, siis ta läheb ülemise pinna ääres, pinna all läheb lappuks. Nagu uppa. Ja sinna peab. Kusjuures, kui on all on värvi pannud, siis ta see liikumine haarab värvi kaasa. Siis on selle mullin nagu niinku sama tagala. Ja on päris müstiline asja. Mul on paar tükki alles, ma kavatsen nendest midagi teha. Aga purjetamise auhind olen ma nüüd teinud ikka läbi aastat päris palju. Ja noh, kuidagi puri kolmekandiline, niimoodi soodid kõik ja hästi paksud ja massiivsed purjed. Siis tulid purjetajad mõne juurde, ma tegin neid hästi palju. Noh, seal oli vabalt peale dekoorina põletatud ja kurram, et ära sa nii teemast, et on nii raske. Kõigud on täisime kandavad. Ja nüüd on kõigud seinad olnud. Tee midagi kellegi. No mida teha? Noh, laevanduses, purjetamises. Noh, et muidugi ma tegin natuke halva mälja. Võib-olla teeks nais purjetamise. Teeks ahtreid. Ei, kuramus ei see lähe. Ei lähe. Sest et lisaks ahtrile on ka päev olemas ja tekis niisugune sõnamäng või niimoodi, et see ei lähe.
õnneks tuli niisugune mõte, teeme spinnakeri, aga see on selline kott, niisugune lakukott. Olen hakkanud ta kinni ja olnud ka, aga ei saa esataks liikumisele kiirustada. Ja need siis jäi, ja ma olen neid paar aastat teid spinnakeri teinud. Alguses, kui tuleb lüüa lapikus, siis puhuda sisse, kui oli lapilise pinna peal, lapiku pinna peal, siis ta jääb tal see kumerus. Otsa jääb see pintsetiga tõmmatud see kinnitus. Tulatakse see ära löömise koht ära ja pärast siis kumera pinna peale siis see logo ja kolm auhinna, kuld, hõbe ja roks, siis nende koha peal pannakse niisugused dekooli ribad, kuld ja värv, roks ja hõbe. Ja neid olen ma nüüd paar aastat teinud. Kena küll. Ja rohkem, noh, ankruid, muidu siis teed ankru, tuleb jälle raske ja siuks. Kuhu ta ankrat saab, aga ta jääb niimoodi ebalaeval. Ankrat on ka mitmesugusid. Laeva ankrat. Eks seda näe. Nii, palun veel küsida, kui keel on miski huvitav. Sinna juurde, et selle vormi seinad keeldus, krabelsis. Ja siis ta hakkas keevitama, küll ta siis täpitas ja küll ta neid sutsakeid sinna lasi. Aga ma tegin, minu arvates on see üks ebaõnnestunud, ausalt öeldes. Ta on proportsioonid on täiesti. Kui see lõpuks valmis oli, siis ma alles nägin, et püha jumal, siis nüüd võtsa mööda. See kaela osa ja kõik see kere ja niimoodi, et see oleks veel hoopis teistmoodi ära. Aga nii ta jäi jälle. Ei olnud aega ümber teha ja kõike ja kõik läks oma soodu edasi niimoodi mürin taga ja küllab ma ise olin ka hoolima. Aga ma ei vastutanud toodangu eest, sest ma ei olnud kunstnik mitte. Ma olin siis puhuja. Mul puhul minu elu vastutanud. Noh, kolm põhitegijat, aga siis oli see ka, neljas oli siis üks mees, kes meie tehtud asju, kas siis ära ahju, jahtuma. Noh, ta oli neljas siis. Neli meest oli kohtu meil. Jan Marokko tuleb lisada, aga ta on kõik suur peale nii. Kas on plaanis ka elularaamat? Ei ole. Aga peoleuraamat ilmus, kas sul see on? Ei ole. No, kas sul on ka ju 15 euros? Ei, ma ei ole vist kuulnudki sellest. Ma ei ole kuulnudki sellest. Mine poos ja polla poes on. Leo Lappi kirjutas. Muidu, kui ta kirjutas natukene Jumala vallakut, siis jah. Aga see on tema stiil. Tema on kirjaliku stiil ja sinna pole ka midagi panna. Aga muidugi on seal ka ohtavad pildimaterjali ja kaasa arvatud see KGB läbi otsis order. Selle nad panid ka seda. Aga elukorramatud, noh, eks siis, kui see seda päev on see minu elu. Joo, siis mõni kirjutab võib-olla, mis ma ise hakkan siin sustuma. Tavaliselt nii ei käi. Võib-olla mõni kirjutama, mina ei tea küll, et tehku seda teise. Muudki teha. Jah, võtti ma. Jah, suure täpselt. No, aga palun. Seda võimalust ära kasutada, et siis vaab vabamas